Mae nhw mewn cyflwr da, mae mewndiroedd ni gyda'r storfeydd carbon gorau sydd ar yn tiroedd ni. Mae nhw'n gartre i amrywiaeth eang o blanhigion a bywyd gwyllt, mae nhw'n puro'n dŵr ni ac mae nhw hefyd yn cynorthwyo i atal llifogydd. Ond pan mae mewndiroedd yn dirywio, mi allan nhw allyru mwy o garbon na maen nhw'n ei ddefnyddio a helpu gyflymu newid yn yr hinsawdd. Mae'n newyddion da felly fod rhaglen gweithredu Mewndiroedd Cymru a thargedau uchelgeisiol i adfer y cynefinoedd yma. Ac mae yna fap newydd wedi'i greu sy'n mynd i gofnodi'r gwaith o ran camau cadwriaethol. Rhoswen Lennard o Gyfoeth Naturiol Cymru sy'n rheoli'r prosiect. Wel, mae Mewndiroedd yn holl bwysig a fi'n galw'n fel Cinderella's ecosystemau Cymru achos ti'n edrych draw yn meddwl felly bod dim byd i gael nawr. Mae'r ecosystemau yma'n gweithio'n real galed i ni fel pobl yng Nghymru. Dwi'n 4% o arwynebau tir Cymru sy'n fewndir, ond maen nhw'n cynnwys mwy na 30% o carbon pridd Cymru. Wow. Felly maen nhw'n storfeydd carbon enfawr, a maen nhw hefyd yn reit bwysig ar gyfer bioamrywiaeth. Mae'n debyg cyn i ni fynd lot ymhellach, dylen ni ddiffinio beth sy'n cyfri fel mawn. Yn y bôn, mawn yw'r rhywle le mae dŵr yn casglu ac yn atal pydru a mae'r llystyfiant sydd hanner pydru yn casglu a mae'r proffil y pridd yn codi. Ysboniwch ychydig am y gwaith mapio da chi'n wedi bod yn wneud, achos mae gyda chi fap newydd o Fewndiroedd Cymru nawr. Wel, ni newydd lansio porth data mawndir newydd, felly mae yna fap newydd yn dangos le mae mawndir yng Nghymru, neu le ni'n gwybod ar hyn o bryd bod mawndir yng Nghymru. Ni wedi rhoi strwythur i'r data sydd tu ôl y map fel bod ni'n gallu adnewyddu'r map yn gyson, a byddwn ni hefyd yn ychwanegu i'r porth data yma sy'n cynnwys data ar le mae'r mawndir, mae fe hefyd yn cynnwys data ar allyriadau carbon y mawndir, ar faint o carbon sydd yn y mawndir, a hefyd data ar pa planhigion a cymunedau sydd ar y mewndiroedd le mae'r rheina wedi cael eu mapio. Felly mae mwy o data yn eriod o'r blaen wrth bysedd y cyhoedd ar y porth data. Mae lawnsiad y map yn cyd-fynd gyda'r newyddion bod cynllun grant newydd rwan ar agor gyda 100,000 o bunnoedd ar gael i unigolion a sefydliadau ddatblygu prosiectau cadwraeth mewndiroedd. Mae hwn yn grant ar gyfer datblygu prosiect, felly ar gyfer mapio allan pwy gwaith sydd angen wneud yn ble, ar gyfer cael y cytundebau yn ei lle, achos yn aml mae rhaid i wneud gwaith ar adfer o fewn 1 flwyddyn. Felly mae'r grant yma i galluogi'r gwaith datblygu yn mynd i fod yn holl bwysig mwyn i ni gwella safon yr adfer a rhoi digon o amser i gwaith adfer da. Pwy sy'n gymwys i wneud y gwaith adfer? Hynny yw, allu ffarmwr wneud neu os rhaid cael arbenigwyr i mewn? Mae fe'n arbenigedd gallu wneud gwaith adfer mawn gyda peiriant, felly fel rhan o'r grant, ni'n annog pobl i paru lan gyda rhywun sydd wedi wneud y gwaith o'r blaen. Achos ambellwaith mae'n edrych yn weddol syml, unwaith chi'n gwybod sut i wneud mae fe'n eitha syml fi'n credu. Ond mae yna technegau arbennig fel y gwaith blocio ffosydd, mae angen wneud yn siŵr bod y gwaith blocio mewn i'r mawndir digon neu bydd y dŵr yn mynd o amgylch a does dim pwynt wneud y gwaith. Felly mae manion bach yn y techneg yn real bwysig, felly nath ni'n annog bod pobl yn paru gyda rhywun sydd wedi wneud y gwaith o'r blaen. Mae gan Toby Small, sydd yn warden gyda Parc Cenedlaethol Banau Brycheiniog, brofiad heleth gyda adfer mewndiroedd. Dydam bach am yr ardal yma o ran y mawn. Wel, ni reit lan canol mynydd di ar hyn o bryd. Man ni'n cerdded ar nawr yw llyn y Fignin Felyn. A ti'n gwybod, nes i sôn yn fan hyn nawr, mae'n amlwg bod yna waith adfer yn fan hyn, oes? Swn ni'n mynd nôl rhyw 10 mlynedd, a bopeth ni wedi gweld mynd hyn oedd yn ddi, holl o ddi. Beth ni wedi wneud, ni wedi hedfan griglan, brash o'r bales griglan. Gosod yr arben y mawn, a mae'n cadw'r lleithder ar y mawn. A mae'n gweithio am yn araf, mae'n cymryd rhyw 10 mlynedd jyst i weld y tyfiant yn ôl. Peth bwysica yw yr afi'r dŵr sy'n llifo, mae dŵr yn llifo ar ben y mawn. Yn y haf mae'n sychu, sy'n byd yn gallu tyfu yn y fe. Yn y gia mae'n mynd fel fath o cawl yn y fe, mae'n job i'n rhywbeth tyfu yn y fe. A dyma beth yw'r dirywiad i, a bod ti'n colli fe, mae'n mynd ffwrdd. Mae'n llifo bant, so mae'r hanner, wel, ni wedi bod yn adfer
mewndir yn y parc ys rhyw 20 mlynedd nawr, lle, a trial pethau wahanol. Jyst i arafu'r dŵr gyda bales, o'n i'n defnyddio redyn, o'n i'n defnyddio grig, fi wedi tre'r eithin, bob math o wahanol pethau. Ydy ffermio'r tir yma yn holl bwysig te? Bydde llawer o bobl yn gweud taw ateb i hwn i gyd yw ailwylltio'r mynydd. Ond byddwn ni'n gweud mae'r system yn creu y mewndir yma, wastad wedi cael anifeiliaid yn y system. Felly, y peth pwysica yma ni yw bod ni'n cario ymlaen i reoli fe fel mae wedi cael dros miloedd a filoedd o blynyddoedd, a trio cadw e'n iach yn fe. Achos os ni'n colli'r da byw off y mynyddoedd, ni'n mynd i golli reolaeth ar dir yn llwyr, ydyn ni? Ni'n mynd i gael tanau mawr yn canol haf, ni'n mynd i colli'r adar. So i fi, cadw'r ffermydd mynydd i fynd o gwmpas y llefydd fel mynydd di ar y commons i gyd yn hollol allweddol. Mae 6 prif thema gyda ni fel rhaglen ar gyfer adfer mawn, a mae 2 o'r hynny'n canolbwyntio ar gyfer cynnal mewndir mewn ffordd iach, a mae pori yw'r ateb i hwnna. Dim gormod o gorbori a dim tanbori, a dyna sy'n cynnal y bioamrywiaeth ni'n chwilio am a'r corsydd. Felly, ni'n gweld rheoli corsydd yn iach, llaw yn llaw gyda bydamaeth. Ac un o bryderon y ffermwyr yn y gorffennol yw bod defed yn cwmpo mewn i ryw ffosydd mewn mewndir. Ond falle bydd y cynllun yma yn datrys y broblem yna. Mae prosiectau cynt wedi bod sydd wedi profi bod nifer o ŵyn ac ati'n cael ei golli mewn ffosydd wedi lleihau ar ôl blocio'r ffosydd. Mae blocio ffosydd yn ymddwyn fel pontydd yn gros y drains i'r defed. Mae un defed pob 5 km oedd yn cael ei golli cyn cael ffosydd a un dafad pob 33 km ar ôl blocio ffosydd, a wnaethon nhw ddim ffeindio dim un yn y pylle, felly nhw'n defnyddio'r drains fel pontydd. Mae'r cyfnod ceisiadau ar gyfer y grant adfer Mewndiroedd yn cael ar y 4 o Orffennaf. Ac am fwy o fanylion, cerwch i wefan Cyfoeth Naturiol Cymru.